Buya mono tutegerera abana ba minto tutegerera asili kamuranchi tafadhali nganchere yami tusabe Nyasaye tata mwana no muikomche twachira asore ingakie chiga to omutoria omuyega twachichaga gokonya chikanisa cheto anche Nyasaye tomore obwanchani toko ya rere meremo oirane otubire totimoka nasabira yumate Nyasaye koranchoro bichinkoro chi abana ba mintu barega bakakatwa kolire oyoiga sabira yo makeseri etari omwana Yesu Kristo oyo rumotorio ito la bateria abana ba mintu bu science bu sinini engakieria tuare kwa ku science 1 2 kero to ikira asege motoro chiga njina abana mintu nendo we ane barongoga twaga kwanira ali tokunya kubona ni ndugu no tigare tikete no begete kene ndo twanchaine kero kwa ikirega omwana ominto tiakunya gokora beko busanzi umanyanga na kyukurusie chatege nto ngakyusura gutirege nto na kinya getao tirege nto oira nenka kubwate binto mobuko sisi ni watu tunapendana cha relax mtulie tujipange bono ntegere nkuwa na magana aberuka egentege tangani mwana ominto mheshimiwa Silvanus Osoro the majority whip oyonera tubuate omusacha ore granja kiaba chumba babonsipi oyo tianda kuwa na ntegerera omuheshimiwa naro musacha tubuate kurunyanzo kurukunga Raila Amolo Odinga Raila no muscience keraro chese bintu birago kirakiri moko ibo chagir gukwana ige bintu byasambira segete ndaje ko batebiga neba kurudie mukura segete keroro chase bintu bire kenda ngora nyore bintu irana swas kwarenge ko kichaba na inchi abanyore bintu wasa ba bintu ga my brother Osoro we will walk with you we will stand with you we will support you as long as kuruwanererore abantu ababichi kanisa bune Pentecosto inanya korwa musacha kusiengi ma ogojangira PAG lero na kwaba inyoire and that's the reason why we are here to support one another. Lastly, mheshimiwa ndugu yane Obadia chikura buna chierete njemwanya kondora ingocha komuruani kosekomuruse binera I'm doing my things no morembe egeko eranero chore tuko muchu ensebu na Nyasare ga togo saba nero go choru murai Obadia na be kunyare kanuira ne gosetuira Nyasaye okomenke decision ngakyo bugambi boko bense igo timoe chana ngango koruana njoma itekale riri esteri yo kana nyorire na anda bana ba mintu mante binga tintama mbaro rekando kuma ite ndu lero ngwantanganira kubaikira mapema lakini ngo bamentane na andi kende iguru ekana morenga antune chindu otherwise dina arugwa ka siasa esteri no je esteri enero tuaga achire ero na gachi nje na change lero ngo je style eri agachire yona hora nyore bintu kunya ko change bire. I want to wish you the very best all members of parliament mwacha aga basane baitu mwaru kurunyamira akintu aba machoge twancha ine moro anganki kiabaga moro anganki ngai ibererandi yoga aba machoge na bago kwani abaga kusema na baminto ga tabia bachumbe baminto ga no torama abana bamintegera batige besa ga unangu ikaransa mu commission yage commission gwakira sana okoro kali ko bangi bintu bya ukorunse serikali mbiyere genda ko bangi bintu. We wish you well too in whatever you are thinking. Mbuyamono Nyasaye abaseseni tuachire ne chibesaga mo bacha gukumia bashirika be kanisa ngotiga tori chibesaga ibakonye ire Pentecostal churches of our country to the next level. Nyasaye abaseseni musabere Kenya flat chira nense mbuyamono museseni we mwensa sana. Omomoro itakwane tibia abo tutake tetoke endelea like that abo tutake tetoke endelea igo elinde ntoba isa kore ntobo soku imea omachoge aite